물어보고 싶은 게 있는데 제가 우승을 해서 출시가 된 그 음식이 있어요. 그걸 한번 맛봐 주실 수 있는지. 그거 드신다고요? 웬만한 거? 야, 이걸 대접해 드립니다. Did you make it for the competition? 예. I would love to taste it. Yes, please. 컵라면이라는 걸 드셔보신 적이 없대요. 살아생전. 그래요. 설렁탕. 한국 사람들의 소울푸드고 향기부터. 향 느끼시고. 이거 매워요. 이거 매워요. 이거 스파이시. Isn't? But I love spicy food. 그래요? 좋아해요? 그래도 한국 매운 거랑 다를 텐데. 자, 과연. 과연. 자, 엎어요. 정말 떨리더라고요. 저런 라면 익숙지 않을 텐데. 뱉는다거나 막 이러면 이제 어떡하죠? 귀 막어요. 또 귀 막어. 나가시면 어떡하지? 제발. 많이 매울 텐데 저거. Yeah. Yeah. 집어 던져요? 정적이었어요. An absolute pleasure. And 매워 너무 맵다. 진짜 매콤하거든요. I can imagine the winter is a perfect staple. We grew up with something similar called a pot noodle. 너무 감사하더라고요. 진짜 자기도 어릴 때 비슷한 걸 먹었다고. And I think it could work beautifully if you poured a vegetable stock and just mix it up a little bit. 응용할 수 있는 것도 알려줬었어요. 앞으로 더 노력하려고 합니다. 아이고, 예. Chef today needs to travel, become a little bit more vulnerable and open to learning exciting ideas. I get to travel a lot and I'm always developing new ideas. So I went to India for 3 months and understood how to make a beautiful tandoori curry. To perfect my pizza, I went and spent time in northern Italy. So even my trip in Seoul, the last time I was here, I had a beautiful steak tartare with some live octopus raw. And it was just incredible. I mean, incredible. 그러니까 이런 걸 못 먹잖아요. 외국인들 근데 다 도전하셨더라고요. 다 환상적인 경험이었대요. 경험을. That gave me inspiration to take some ideas back to our Asian restaurant back in London. So take risks, blend combinations of ingredients and be adventurous. It's really important.